الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дахар дуьйцуш схьадогӀуш дара вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна 25 шо кхаьччу хенахь, иза йохк-эцаре аравелира Шам-махка. Хадижа, радияллаху Ӏанха, цуьнан даьхни хьокъехь, цуьнан даьхни лелош. Хадижа бинту Хувайлид, Хувайлид йоӀ Хадижа. Иза йохк-эцар лелош яра иза, чӀогӀа шен къоман юккъахь сийлахь а, даьхни долуш а яра иза. Цо шен даьхни иштта тегаршка дӀалора, тӀаккха Шам-махка боьлхуш, кхечанхьа боьлхуш цара леладора и. Цуьнан даьхни лелош, тӀеяьлла са йоькъуш, иштта хӀума леладора. Ша ара а яьлла, лела ша зуда йолан дела, ца деш кхечаьрга дойтура цо и гӀуллакх. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хаза хилла долу сифаташ Хадижате кхаьччу хенахь и хабар цунах лаьцна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакълуьйш ву иза. Аманат чӀогӀа долуш ву иза. Хаза гӀиллакх долуш ву иза аьлла. И хабар Хадижате кхаьччу хенахьа, цо дийхира шен даьхни эца Шам-махка йохк-эцаре гӀур варий аьлла. Ткъа кхечарна лучул а кхин а ша тоьлла дерг лур дара аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо иза къобалдира, цо шега кховдийнарг, и къобалдина, цуьнан даьхни эцна, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза аравелира. ТӀаккха кхечу риваятехь дийцина, Абу ТӀалиба Элчанга элира: «أنا رجل لا مال لي», со даьхни доцуш стаг ву со, аьлла. Даьхни доцуш стаг ву со, тӀаккха и даьхни сан ца хилча, тӀаккха зама а чӀагӀъелла, хала а ду, тӀаккха хӀара хьан къоман къепалла ю хьуна Шам-махка йоьдуш. Хадижатта цо эцу къепалгахь цхьацца нах бухийта шен йохк-эцар лелош. Ахь, масалан, и йолчу вахана, хьо иштта айхьа лелор дара и даьхни аьлла, ахь цуьнга и хӀума довзийтича, тӀаккха хьо цӀена хилар а, хьан дозалла а, хьан нахана юккъахь а, кхечарел хьо гӀоле хилар а, и хабар Хадижате кхаьчча, цо хьо вохуьйтур вара. Иштта и шен даьхни леладе. Иштта и хабар юха Хадижате дӀакхийтира Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна и даьхни лело Шам-махка гӀур хилар а. ТӀаккха Хадижата элира: «أنا أعطيك ضعف ما أعطي رجلا من قومك». Ша хьуна хьан къомах болчарна лучул кхин а сов лур ду хьуна, аьлла. ТӀаккха Абу ТӀалиб элира: «هذا رزق قد ساقه الله إليك». ХӀара АллахӀ Дала хьуна хьаделла ризкъ ду хьуна, аьлла. Ткъа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа барт хилчи, цу Хадижат даьхни эцна гӀур ву ша аьлла. Эцу тӀехь барт хилла Шам-махка вахара иза, цуьнца цхьаьна Майсара бохуш волу, Хадижат. Цунна гӀуллакх деш волу, цунна хьадалчо вара цуьнца цхьаьна, Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Шам-махка аравелира Майсаратца, цунна даьхни эцна, Хадижат даьхни эцна. ТӀаккха и шиъ цхьана меттехь сецира, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Майсарат. Цхьана дитт ӀиндагӀ кӀелахь сецира и шиъ. ТӀаккха шен Ӏибадат деш цхьана метта, цхьана чоьчуьра цхьа рахӀиб араваьлла, НастӀур аьлла шен цӀе йолуш волу. Цо элира: «من هذا الرجل الذي نزل تحت هذه الشجرة؟» ХӀо дитта бухахь сецна волуш волу стаг иза ва мила ву аьлла. Ткъа Майсарато элира: «Иза Къурайшах волуш волу, Хьарам ахӀлунах волуш волу стаг ву иза», аьлла. Цо элира: «Баккъал хӀо дитта бухахь сецна ма вац цхьа а элча воцург», аьлла. То есть пайхамар бен сецна ма вац аьлла. ТӀаккха иштта Майсарате цхьацца хеттарш дира цо, цо цунна жоп а луш, тӀаккха цо элира: «Баккъалла иза тӀаьххьара, хӀо заманахь АллахӀ Дала ваийтина тӀаьххьара пайхамаршах пайхамар ву иза». То есть пайхамар хир ву цунах аьлла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа йохк-эцар лелочу хенахь, цунний цхьа кхечунний юккъахь цхьа дардацар хилира. ТӀаккха эцу кхечу стага элира цуьнга, и элчанца дардацар хиллачо, Лат, Ӏузза олуш ши цӀуй хилла, ши идол хилла, цуьнца дуй баа аьлла. Пайхамара элира: «ما حلفت بهما قط». Цкъа а ца биъна ша цаьршинна царна дуй. «وإني لأمر فأعرض عنهما». Ша тӀехволучу хенахь цаьршинна дӀа а хьовзий, цаьршинна дӀахьовза ша. То есть, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу заманахь тӀехь ша АллахӀ Дала пайхамар вина вале хьалха а, и деш, дуй бууш ца хилла цо цӀуйшца. Цул тӀаьхьа цу стага элира цуьнга: «ТӀаккха ахь бохуш дерг иза, иза тӀеоьцур ду вай, ахь хьан дош аьлчахьана кхачам бу аьлла, ахь дуй ца биъча», аьлла. Цул тӀаьхьа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша арабаьккхина некъ, ша эца езарг эца а эцна, цул тӀаьхьа эцу къепалца Макка юхавеара иза, цуьнца цхьаьна Майсара а волуш. Ткъа Майсаратна чӀогӀа дукха везавелира элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна гина долуш долу хаза хилла долу сифаташ, элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, бахьана долуш. Иза дукха везавелира цунна. Эцу йохк-эцарехь Хадижат, цо вукху хенахь йоккхуш йолу са, цуьнан доход. Кхин а шозза сов яьккхира элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза цо йохк-эцар лелочу хенахь. Цундела Хадижато кхечарна лучул а сов делира элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цо бинчу балхана. Хадижа, иза саййидату нисаи Къурайш олуш яра иза, Къурайшийн зударийн эла олий. ТӀаккха ТӀахӀира аьлла цӀе йоккхуш хилла цунна. ТӀахӀира бохург хӀун ду? ЦӀена йолуш йолу. ЦӀенниг, чистая, благородная бу, оьрсийн маттахь аьлча. Иштта хилла иза. Цунна дукха цӀеналла бахьана долуш, цунна гӀиллакх, оьздангалла бахьана долуш, иштта цӀе йоккхуш хилла цунна. Бакъдолуш, цӀена зуда а, гӀиллакхе а, хьекъале а, тӀаккха даьхни долуш а, тайпа долуш а хилла Хадижа, радияллаху анхьа. Ткъа элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа Майсарато цу элчанна шена гинарг дийцинчул тӀаьхьа, цунна тоьшалла, цунна бакъалла, цунна хазалла, цунна хаза гӀиллакх, и ша мел долуш долу хӀума хиъча, Хадижатана лиира-кх элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хӀусамнана хила. Хадижато шен дагара дийцира шен доттагӀчуьнга, Нафиса бинт Мунайя бохуш йолчу шен доттагӀчуьнга. Подружка эр ду-кх вай. Эцу Нафисате дийцира цо шен дагара. И Нафиса элча волчу яхана, цо Хадижато шена дийцинарг схьа а дийцина, цо элира элчанга: «Хадижат ялае», аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу хӀуманна реза хилира иза. Нафисато дуьйцу и дийцар, Хадижа бинт Хувайлид иза чӀогӀа эс долуш а, тӀаккха хӀуманна тӀехь собаре йолуш а, хьекъале а, тӀаккха сий долуш зуда яра иза боху. Сий долуш зуда яра иза. ТӀаккха Къурайшан юкъахь шен тайпа уггар юкъара долуш, тоьлла долуш яра иза. Царна юкъахь уггара сийлахь ерг яра иза. Дукха даьхни долуш яра иза. Цунна къомах мел болуш болу нах и яло лууш бара, церан ницкъ кхачахьара. Цара и яло дуккха бахьанаш лела а дора, цунна тайп-тайпана, тӀаккха урдо дерг а, даьхни дерг а, шена яло лууш, и хӀуманаш леладора цара. Ткъа ша цо, Нафисато боху, ша Хадижато яхийтира: «فأرسلتني دسيسا إلى محمد عليه الصلاة والسلام بعد أن رجع في عيرها من الشام». И къепалца элча юхавеанчу хенахь Шам-махка, ша къайлаха цунна хабарш довза, цунна хьал довза, яхийтинера ша Хадижато. Ткъа ша элира Мухьаммаде: «يا محمد، ما يمنعك أن تتزوج؟» ХӀай Мухьаммад, и Хадижат ялорах хьо юхатугӀуш долу хӀума хӀун ду? Цо элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما بيدي ما أتزوج به». И яло хӀума дац шен карахь. Ша элира боху Нафисато: «فإن كفيت ذلك», эцу хӀуманах хьуна кхачам бичи, «ودعيت إلى الجمال والمال والشرف والكفاءة ألا تجيب؟» То есть, ахь зуда хӀунда ца ялайо аьлла цо, иштта аьлла цо, ахь зуда хӀунда ца ялайо? Цо аьлла, шен зуда яло таро яц аьлла. ТӀаккха эцу хӀуманах и таро, и хӀуманаш доцуша, хьо масала хаза а, даьхни долуш, сийлахь йолу зуда. Цуьнга кхайкхича, иштта дерг хьайн предлагать йича, жоп лур дарий ахь, тӀеоьцур дарий ахь аьлча. Элчано аьлла: «فمن هي؟» Мила ю и тӀаккха ахь юьйцург? Хаза а йолуш, даьхни а долуш, сийлахь а йолуш. Цо элира: «Хадижа ю иза». Пайхамаре: «وكيف لي ذلك؟ وكيف لي بذلك؟» ТӀаккха ша муха яло еза иза? Я даьхни дац оццул, даьхни долуш йолу зуда яле. И шена тӀехь ду хьуна, элира Нафисато, ша дийр ду иза. Цул тӀаьхьа дӀа а яхана, Хадижате дӀадийцира цо иза, ма-дарра. Иштта, иштта а хилира. Цул тӀаьхьа шен Ӏамр бин Асад бохуш волу шен деваша волчу Хадижато цхьа вахийтира. Иза цуьнга маре яла. ХӀунда аьлча Хадижати да велла вара. Хьарбул Фиджар олуш болу тӀом хилале хьалха веллера цуьнан да. ТӀаккха цундела шен деваша Ӏамр бин Асад и волчу стаг вахийтира цо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта и хабар шен девашашка цо дӀатуьйхира. Цара а мукъарло дира, цо бина барт, цо хаьржина харжам, цунна реза хилира уьш дукха чӀогӀа. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Хадижат харжарна. ТӀаккха Абу ТӀалиб а, цунна, Элчан, Ӏалайхиссалам, деваша, иштта цуьнан деваша Хьамза а, уьш а, хӀокху Хадижати деваша болчу бахара уьш, Ӏамр бин Асад волчу. ДӀабахара уьш цигахь, цара и захало хьаха а дира, цигахь цара и никахь бохуш долу хӀума а дира, цигахь гулбелла дуккха нах бара. ТӀаккха Абу ТӀалибо цигахь хутӀба деш хиллера, хутӀба динера, Аллахьана хастам бу-кх, тхо ИбрахӀим доьзалах дина. ТӀаккха: «الحمد لله الذي جعلنا من ذرية إبراهيم». ИбрахӀим доьзалах тхо дина, «وزرع إسماعيل». То есть ИсмаӀила тӀаьхьенах тхо дина, «وضئضئ معد». Иштта МаӀд бохуш волчу, окей, дайша хьавогӀуш волу ву иза, ИсмаӀил, Ӏалайхиссалам, цуьнан тӀаьхьенах ву иза. Иштта МаӀди баххах тхо дина долуш долу. «وجعلنا حضنة لبيته وسواس حرمه». Аллахьана хастам бу-кх, иштта шен хӀусаман, то есть КаӀбатан, цуьнан гӀуллакх деш, цунна тӀехӀиттийна тхо дина волуш волу. Иштта шайн дикаллаш хьахьехош, Абу ТӀалибо цигахь и хутӀба дира. ХӀара сан деваши, хӀара сан вешин кӀант Мухьаммад бин Ӏабдуллах кхечаьрца вуьстича сийлаллехь, цуьнца цхьабосса нислур волуш цхьа а вац. Цо и сийлаллехь са волуш бай, хьекъалехь са волуш бай, дикаллехь са волуш бай. Даьхни кӀезиг далахь, аьлла цо. «فإن كان في المال قل، فإن المال ظل زائل». Даьхни кӀезиг далахь а, даьхни дӀадер долу ӀиндагӀех тера ду, аьлла. Цул тӀаьхьа и захало хьаха а дина цига, и захало къобал дина цара, тӀаккха вукхара. Цу юкъе урдо делла Хадижатана, радияллаху Ӏанха, тӀаккха хьалхе дӀа а делла, юххе а тӀелур долуша, 10 укъия, деши укъия тӀелур долуша, цу хенахь лелаш долу ахча хилла иза. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, схьаялийра сийлахь лераме йолуш йолу вайн нана Хадижа, радияллаху Ӏанха. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Хадижат йолчу ялийначул тӀаьхьа чу вахара, тӀаккха цул тӀаьхьа цо хӀара той хӀоттийра, той хӀоттийра, цигахь цхьа эмкал я ши эмкал йийна, тӀаккха нахана даар-малар делла. Иза дуьххьара зуда яра Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ялийна йолу. Цул хьалха цхьа а зуда Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ялийна яц, иштта и дийна йолчу хенахь а цхьа а Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялийна яц цхьа а зуда. Иштта цхьа гӀийла бух боцуш, дуьйцуш, кхин цхьа дийцарш ду, тӀаккха цхьацца жайнашкахьа, Хадижато къаркъа а ма лайна, шен деваша кхиберш хьа а гулбина. Цул тӀаьхьа шен деваша, масалан, ша иштта маре яха лууш ю аьлча, цо, масалан, и хьаьнга яха лууш ю аьлла хаьттина, мелла а волуш. Цул тӀаьхьа Мухьаммаде яха лууш ю аьлча, цо и маре елла, цул тӀаьхьа и меттавинчул тӀаьхьа цо, ша, хӀа, иштта лууш вацара, ша ма волур ву хьо бобере маре, ша ма волур ю хьо аьлла бохуш, и дийцар цхьа а бух болуш дийцар дац. Иза гӀийла дийцар ду, Ӏелим наха билгал ма даккхара. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и Хадижат ялочу хенахь цунна 25 шо хилла цунна. 25 шо хилла цунна цо ялочу хенахь. Хадижа, радияллаху Ӏанха, цунна 40 шо хилла. ЧӀогӀа доцуш дашна тӀедоьхчи, тӀаккха цунна 40 шо хилла. Дукха болу Ӏелим нах оццул хьахдо цунна. ТӀаккха Хадижа, радияллаху Ӏанха, иза элчанга маре яле хьалха а, шингахь марехь хилла иза. ТӀаккха Ӏатикъ ибн Ӏаид бохучунгахь марехь хилла иза. Ткъа шолгӀа Абу ХӀала бну Малик бну Бани Тамим бохучунгахь марехь хилла иза. Цара шинна доьзалхо, хӀора дуьххьара маре яхча доьзалхо хилла цунна, Ӏатикъ ибн Ӏаид бохучунна йина йоӀ хилла цунна, ХӀинд бохуш йолу. ТӀаккха Абу ХӀала бохучунна йина йоӀ хилла цунна, ХӀинд бохуш. То есть ХӀала бохуш йоӀ йина, аьлча кӀант вина цо цунна ХӀала бохуш йолу. Цу кӀентан ХӀала хилла. ТӀаккха иштта ХӀинд аьлла кӀант вина цо цунна. Иштта Зайнаб бохуш волу йоӀ йина цо цунна. Ши кӀант, цхьа йоӀ. ТӀаккха Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна шен кхоалгӀа йогӀучу хенахь Элчанга йина иза, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Элчанна долу бераш, дуьнен чу девлла долуш долу бераш, уьш Хадижатера дуьнен чу девлла ду. Ша мел долуш долу бераш, уьш Хадижатера дуьнен чу девлла ду, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьаъ диссалц. ИбрахӀим виссалц. И ИбрахӀим, Элчан кӀант, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Мариятул Къибтийя, цо вина ву иза. И доцуш, кхидӀа мел долуш долу бераш, иза Хадижато Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дина ду. Церан дуьххьара дуьнен чу даьлла долу бер Элчан иза Къасим ву. Къасим, цунах Элчан куне олуш хилла Абул Къасим олий. Къасими да аьлла, иштта куне а хилла Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Къасим дӀаваьллачул тӀаьхьа дуьнен чу ваьлларг Зайнаб ю. Зайнаб, иза йоӀаршах уггар йоккханиг ю. ТӀаккха царах дуьххьара маре яхнарг ю иза. Зайнаб иза шен нене ши кӀанти маре яхна иза, то есть цуьнан шича хуьлу иза. Хадижати йиша, ХӀала бохуш йолу цуьнан йиша, цуьнга маре яхна иза. ХӀалату бинту Хувайлид бохуш, цуьнан кӀанте маре яхна иза. Шен нене ши кӀанте, то есть хӀокхуьнан шиче маре яхна ю Зайнаб. Иза Абул Ӏас бну РабиӀ бохуш верг ву. ТӀаккха иштта цул тӀаьхьа кхоалгӀа долу бер Элчан, Ӏалайхиссалам, дуьнен чу даьлла долуш долу, дуьххьара Къасим хилла, цул тӀаьхьа Зайнаб хилла, цул тӀаьхьа Рукъайя хилла. Рукъайя Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, 33 шо долуш, 33 шо долуш эр ду-кх вай, дуьнен чу яьлла иза. ТӀаккха Ӏусман бин Ӏаффан, цо маре йигна а хилла иза, цуьнга дӀаелла хилла иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа Умму Кулсум дуьнен чу яьлла. ТӀаккха Умму Кулсум иза ФатӀиматал йоккхах ерг ю иза. Иза Ӏусман бин Ӏаффано Рукъайя еллачул тӀаьхьа маре йигина ю Умму Кулсум. Рукъайя елча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Умму Кулсум маре елла Ӏусмане, радияллаху Ӏанху. Цул тӀаьхьа ФатӀима, радияллаху Ӏанха, тӀаккха и дуьнен чу яьлла. Саййидату нисаил Ӏаламин. ТӀаккха фи заманиха, шен заманахь. ТӀаккха дуьненан зударий эла йолуш йолу. ТӀаккха ялсаманеца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаъ баьккхина йолуш йолу. ТӀаккха иза Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, доьзалшна юкъахь уггар жиманиг, зудаберашна юкъахь уггар жиманиг иза ФатӀима хилла. Ӏайшату боху чӀогӀа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тера а хилла иза. Цунна болар гиначун элчан йоӀ юй хуур долуш. ЧӀогӀа тера хилла иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа, ФатӀиматал тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Ӏабдуллах бохуш волу кӀант элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла. Ӏабдуллаха иза ТӀаййиб аьлла цӀе олуш хилла цунах, ТӀахир аьлла, иштта, и прозвище ду кху оьрсийн маттахь аьлча, иштта олуш хилла цунах ТӀаййиб цӀенниг, ТӀахир цӀенниг боху ду-кх, диканиг, цӀенниг олуш хилла цунах. Иза уже пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала пайхамар вина ваийтинчул тӀаьхьа дуьнен чу ваьлла ву цуьнан и кӀант Ӏабдуллах. ХӀара бераш, хӀинца вай вахьдагардина долу, уьш ша Хадижати бераш ду шадерш, элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дина долу. ТӀаккха ИбрахӀим иза Мариятул Къибтийя цо вина ву, тӀаккха иза а хьадор ду. Кегий бераш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀентий уьш ша берриш а белла элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Кегий болуш белла уьш. ТӀаккха, Къасим иза цхьаболчара уже кога вахчул тӀаьхьа велла олу. Цхьаболчара уже ли, Къасим цунна дуьххьара вина волуш волу кӀант иза говр тӀеха а, тӀаккха и эмкал тӀеха а иштта, и эмкал говр хахкалур йолчу эццахь бараме ваьлла волчу хенахь велла олу, цхьаболчара кога вахчу хенахь велла иза олу. ТӀаккха иштта Ӏабдуллахьа жима волуш велла, Ӏабдуллахьа элчан, Ӏалайхиссалам, кӀанта иза жима волуш велла. Амма зудабераша пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна зудабераш уьш шадерш а дийна дисина, бусулба дин уже кхайкхочу хенахь а девлла уьш, массара бусулба дин тӀеэцна цара, тӀаккха массо а марехь а хилла уьш, шаберш элчан заманахь дӀа а бевлла уьш, ФатӀима йисалц. ТӀаккха, Зайнаб, Рукъайя, тӀаккха Умм Кулсум, уьш кхоъ е елла элчан заманахь, Ӏалайхиссалату вассалам, кхоъ е дӀакхелхина уьш элчан заманахь, Ӏалайхиссалату вассалам. ФатӀимата элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, ялх бутт баьллачул тӀаьхьа ФатӀима дӀаяьлла дуьнен чуьра. Мушрик наха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна, цуьнгара бехк боккхуш, цунна цхьа Ӏиттарш еш хилла цара даима, цунна кӀентий белла бохуш, тӀаьхье хаьдда хьан бохуша, пайхамарна инкарло еш хилла цара и бераш, пайхамар кӀентий беллачул тӀаьхьа. ВаллахӀи, Дала цул тӀаьхьа цу хьокъехь доссийна ду и аят: «Инна шаниака хувал абтар», аьлла. То есть хьоьгара бехк боккхуш, хьуна Ӏиттарш еш волу, цунна ю тӀаьхье хаьдда аьлла. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьикмат доккха ду. АллахӀ Дала цхьа а кӀентех элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хан, ца елла, оццул ца баьхна, уьш хӀоранна цхьаволчун Ӏожалла сиха тӀекхочуш, цхьаволчун, дуккха вахало. Делахь церан Ӏожалла шен яздинчу хенахь хилла. ТӀаккха цхьанна ницкъ кхочур бац элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна цхьа харцо тӀекхолла. ТӀаккха шен берашна, масалан, цхьа пачхьалкх, шен кӀенташна тӀаьхье кечъеш ву иза, царна цхьа хӀун а дина кечдеш ву иза бохуш, нехан ала хӀума хир дац-кх. Цундела ду цо и пайхамаралла ду бохуш кхайкхош, шен дӀаваьлча, шен тӀаьхьа болуш болу шен кӀенташна, хилийтархьама иза аьлла. ХӀан-хӀа, и ала ницкъ кхочур бац цхьанний тахана. Иштта, церан цхьанний ницкъ кхочур бац. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, кӀентий дийна биснехь, кхерам бара нах, царна тӀе харц цӀераш тохкуш, хӀорш пайхамарш бу бохуш, царна Ӏибадат дан уьш буьйлабалар. Тахана, субхьаналлахӀ, пайхамарий йоӀ бераш долуш Хьасан, Хьусайн Ӏибадат деш нах бу-кх. Уьш оцу АллахӀ Дала шайна еллачу меттехь уьш кхин а базбина Дела бохуш долуш дарже уьш хьала а бахна, тахана шаьш гуш ду-кх вайна царна Ӏибадат муха ду. ТӀаккха иштта цуьнан бераш кхалхарца, масалан, кегий долуш цуьнан кӀентий кхалхарца. Тахана иштта и шайн кегий бераш кхелхаш долу, кӀентий, масалан, ца хуьлуш долу, я хилча уьш леш болчарна, царна хаза масал ду-кх элчангахь, Ӏалайхиссалату вассалам, иза мел собаре чекхволуш хилла. АллахӀ Дала элча волушехь, цунна а белла кӀентий делахь ца кхиъна-кх цунна уьш. Цундела хьан кӀант хьуна ца велча, я кӀант ца кхиъча, хӀун бохуш оьгӀаз оьхуш, вон хӀуманаш моьттуш хила дезаш дац. ТӀаккха йоӀ йича цхьа векарг оьгӀаз воьдуш, и йоӀ-м шен хьокъехь дуккха хьан дезаш даьхкина, и кхиийначун ялсамане хир йолуш. Жоьжахатех и йоӀ дийца стагана пардо хир долуш, цо кхио ма беза уьш кхиабахь. ТӀаккха Ахьмад бин Хьанбал олуш хилла: «Ал-анбияу абаул банат», аьлла. Пайхамарш уьш йоӀарий дай бу аьлла. Церан дукхах йоӀарий хилла цундела. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀентарел дукха йоӀарий хилла. Цунна баьхнарш йоӀарий бу. Цундела АллахӀ Дала шена деллачунна реза хила везаш ву стаг. Хадиджа, радияллаху Ӏанха, элча, Ӏалайхиссалату, цо ялийра иза. Вай хьадогӀур ду вай Хадиджа. Иза мел хьекъал долуш зуда хилла иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьххьара вахьйу диъначу хенахь. СхьадогӀур ду вайн цунна дийцар, иншааллахӀ, кхин. АллахӀ Дала элчанна хаьржина ю-кх иза зуда. Уггар цунна хало йолчу хенахь, уггар цунна уллехь стаг оьшучу хенахь, уггар цунна уллехь хила везаш волу, хила езаш йолу зуда елла-кх цунна АллахӀ Дала. Уггар хала а, уггар адаман цхьа кхерам болчу хенахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла элчанна хаьржина зуда иза Хадиджа яра-кх. Уггар гӀолехьчунна, уггар гӀоле йолу зуда хаьржира цо. АллахӀ Дала элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна хьекъал хиларх ду-кх цу Хадижат. Цо элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо муха хаьржина. И ца хьаьжжа, цунна даьхнига ца хьаьжжа Хадижа, ша маре яха луучу хенахь. Цунна даьхни дарий, цунна дукха хӀума дарий, хӀан-хӀа. Цо хаьржинарг, цо хеттинарг хӀун ду? Цунна гӀиллакх, цунна тоьшалла, цунна бакъ хилар. Иза ду-кх. Цунна жималле ца хьоьжуш, шел жима вара аьлла ца хьоьжуш. Цунна и адамехь хила дезаш долу, хаза хила долу сифаташ хьаьжжа иза, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна лиънехьара, Къурайшийн юкъахь уггар гӀараваьлла, уггар даьхни долчунна маре яха йиш йолуш яра Хадижа. Цо хӀаъ аьлча, хьан ма уггар йолуш. Делахь цхьанна а реза хуьлуш яцара. Пайхамарний бен, Ӏалайхиссалату вассалам, хила а ца хилла. ХӀунда аьлча и сифаташ муьлхха адам шена реза хир долуш сифаташ ду уьш. Цундела хӀокхунгахь хаза масал ду-кх, тӀаккха маре баха еш болу зударшна, тӀаккха зудаберашна а эр ду-кх вай. Ша хоржуш волу стаг, ша маре яха еш волу къонах, цунна даьхнига ца хьежара. Мелхо цунна адамийн хила дезаш долу хӀуманга хьажара, цунна дин дуьххьара. Дин тӀехь дика хилар, цул тӀаьхьа цунна гӀиллакх, цунна амал, цунна тоьшалла, цунна къамел, цунна лелар, иза хаар, иза таллар. Иштта хӀокху дийцарехь кхин а билгало аьлча а пайда бу стагана. Ша ялош йолу зуда, къаьсттина болуш нахана шаьш, аьлча къонахойш, къона болуш болу кегийрхош. Ша ялош йолу зуда, цунна хьекъале хьажар, цунна кхетаме, цунна лелар, цунна хӀусам, цунна чохь, масалан, гӀиллакх муха ду, цунна да-нана муха ду, дин лелош ду я дац, динца муха ю церан уьйр, тӀаккха адамашца муха ю церан уьйр, оьздангалла муха ю церан. И хӀума таллар. Сиха ца валар. ТӀаккха иштта хӀокху дийцарехь йоккха хиларх зуда дерриг доьхна дац. Цхьаволчун моьтту, пхи шо йоккха хилча, я жимма йоккха хилча, хӀун дерриг доьхна йоккханиг муха яьлла. Цхьацца хенахь йоккхачо дуккха пайда бахьаш нисло цу шен хӀусамдена. Шен хьекъал хиларе терра. Делахь и бохург дац, массаьрга а баккхийнаш баккху. Цхьацца хенахь цу баккхийчара хӀусамдена йоккха елахь а, йоккха хиларе терра, шен хьекъал хиларе терра, хӀума гаре терра, хӀуманаш тӀеӀитталаре терра, гӀо хуьлуш хуьлу цу хӀусамдена. ГӀо хуьлу цунна цунах. Пайда а хуьлу цунна цунах алсам. Хадижа, радияллаху Ӏанха, цунна дозаллаш дуккха а ду. Джибрил, Ӏалайхиссалам, элча волчу деанчу хенахь, Джабраил малик, цо элира: «يا رسول الله، هذه خديجة قد أتت معها إناء فيه إدام أو طعام أو شراب، فإذا هي أتتك فاقرأ عليها السلام من ربها ومني». ХӀай Делан элча, Хадижат схьайогӀуш хьуна шеца идам, то есть иза дууш даар ду иза, бепиг царна дууш даар ду иза. Иза а дахьаш, схьайогӀуш ю, схьаеана иза. Цуьнга и схьаеача, ахь салам-маршалла дӀадолахь соьгара, цуьнгара салам-маршалла дӀадолахь, цуьнан Делера а соьгара, то есть Аллахьера, Ӏазза ва Джалла, салам-маршалла дӀадолахь цуьнга, шегара а дӀалолахь. Аллаху акбар. Аллахь Дала маршалла даийтина хьоьга аьлла, и цхьамма аьлча, инзаре хӀума ду иза дан. Шегара дӀало, Аллахьера дӀало, шегара салам-маршалла дӀадолахь цуьнга аьлла. Хадижатан, радияллаху анхьа. Задул-МаӀад жайни чохь боху Ибнул Къаййимас: «وهي فضيلة لا تعرف لامرأة سواها». ХӀара дозалла Аллахь Дала салам-маршалла даийтина долуш долу. ХӀара дозалла цхьанна зудчунна хууш дац, Аллахь Дала делла Хадижат йоцчунна. Цунний бен и дозалла делла дац. Цул совнах Аллахь Дала Жибрил деана пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаъ баккха ахь цуьнга аьлла-кх, Аллахь Дала цунна ялсаманехь хӀусам елла хьуна. Луълуъах долуш долу хӀусам юй, и елла-кх цунна Аллахь Дала, субхьанаху ва таӀала. لا صخب فيه ولا نصب. Шена чохь къийсаваларш, тӀаккха шена чохь халахетарш, тӀаккха кӀадвалар доцуш йолу ялсаманин чохь хӀусам елла-кх Аллахь Дала. Хадижатан, радияллаху анхьа. И дийна йолушехь, ялсамане гӀур ю аьлла, кхаъ баьккхинчарах ю Хадижат, радияллаху анхьа. ТӀаккха мел боккха кхаъ бу иза. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, зударех, хӀокху дуьнен чохь хилла болу зударех уггар безнаш хьахийна, цу юккъехь Марем ю, цу юккъехь Хадижат ю, ФатӀима ю, Асия ю. ФирӀавни зуда. Иза йиъаннах цхьаъ ю-кх Хадижа. Дуьнен чохь хилла болу зударий, дукха хилла уьш. Цара массарел гӀолехь болчарна юккъехь ю-кх Хадижа, радияллаху таӀала анхьа. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хьокъехь аьлла, ялсаманехь болу зударий эла ю иза аьлла. Хадижа. Кхиболу зударий хьахийна, царна юккъехь хьахийна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Хадижа. Ялсаманехь болу зударий эла ю иза аьлла. Аллаху акбар, ма дозалла ду иза цунна. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар дукха безаш болу цуьнан зударех зуда хилла иза. Шен зударшна юкъахь дукха безачарах уггар дукха езаш хилла цунна Хадижа. Цо тӀенисвойн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Хадижа дийна йолчу хенахь, цхьа а зуда ялийна яц цо. Цхьа а зуда ца ялийна цо Хадижа йоцург. Иштта Хадижа дукха хьехош хилла цо. Ӏаишато баха: «ما غرت على امرأة ما غرت على خديجة من كثرة ذكر رسول الله عليه الصلاة والسلام إياها». Цхьанна а гӀайрат хила ма яц, шен ревность кхиболу зударшна оццул дукха хила ма яц, шен Хадижатан санна. Хадижа дуьнен чохь йоццушехь, Ӏаишато тӀех чӀогӀа ревновать деш хилла цо. ХӀунда Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха чӀогӀа хьехайора иза, дукха хьехайора иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта и хьахийча, Хадижат хьахийча цхьамма, чӀогӀа дукха хьестайора пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Хадижа. Ӏаишато баха: «كان النبي عليه الصلاة والسلام إذا ذكر خديجة أثنى عليها فأحسن الثناء». Хадижат хьахийча, чӀогӀа дукха хьестайора цо иза. ЧӀогӀа хаза а хьастайора цо иза. Цхьана дийнахь цо хьастийча, гӀайрат шен меттах елира. Шен и ревность маттах яьлла, ша элира: «ما أكثر ما تذكرها حمراء الشدقين». Иза хӀинца Ӏарбойн маттахь аьлча, цуьнан маьӀна даьккхича, ма-дарра маьӀна ца доккхуш, вуьш цуьнан маьӀна даьккхича, хӀун ду лууш дерг? То есть цергаш вахьа эгна йолуш йолу. Цул а гӀоля, и ма дукха хьехайо ахь иза аьлла. «قد أبدلك الله عز وجل بها خيرا منها». Цул гӀоле ерг АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма елла хьуна. Элчано элира: «ما أبدلني الله عز وجل خيرا منها». Цул гӀолехь ерг АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена елла яц. Иштта кхечу риваятехь аьлла: «فتغير وجه رسول الله عليه الصلاة والسلام تغيرا لم أره تغير عند شيء قط. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша аьллачу хенахь инзаре чӀогӀа юьхь хийцаелира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Инзаре чӀогӀа юьхь хийцаелира цунна. Иштта цунна юьхь хийцалуш цкъа а гина а дацара шена, иза вахьйу дуссучу хенахь бен, я догӀа да кечделлачу хенахь бен, тӀаккха и догӀа, я АллахӀ Делера къинхетам бу техь, я Ӏазап ду техь шена хаалц, догӀа доьссинчул тӀаьхьа паргӀат валар элча. ДогӀа да тӀедоладеллачу хенахь, и догӀа дале хьалха элча, Ӏалайхиссалам, юьхь хийцалора цунна. ХӀунда аьлча цхьа АллахӀ Дала Ӏазап дина, цхьа къам хӀаллакдина-кх и догӀа догӀучу хенахь. И мархаш тӀехӀиттича, шайна тӀехӀиттинарг догӀа ду моьттуш, АллахӀ Дала эцу метте Ӏазап дина хӀаллакбина уьш. И Ӏазапах кхоьруш вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела хийцалуш хилла элчан юьхь. Иштта эцу хенахь бен цунна юьхь хийцаелла иштта гина ма яцара шена, ша Хадижатана и хӀума аьллачу хенахь. Иза Ӏайша, радияллаху Ӏанха, цу хенахь жима а хилла иза цхьаъ ду. ШолгӀа, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, инзаре дукха везаш хилла цунна. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, инзаре дукха езаш Ӏайша а хилла. ТӀаккха цундела Ӏайшатера и шайн гӀайрат дукха совйовлий наггахь, цхьацца дош долий, цхьацца хӀума олуш хилла-кх цо. Цул тӀаьхьа шегара хӀума даьлча, дохко йолуш хилла Ӏайша. Кхечу риваятехь баха, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа оьгӀазвахана гира шена. سقطت في خلدي. Цул тӀаьхьа дохко елира ша. Ша элира: اللهم إنك إن أذهبت غضب رسولك عني لم أعد أذكرها بسوء ما بقيت. Я АллахӀ, нагахь санна ахь элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суна хилла оьгӀазло дӀаяккхахь, кхин цкъа а ша и вочу агӀор хьахор ма яц, аьлла Хадижа, радияллаху Ӏанха. Иштта Ӏайшато баха, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цхьана дийнахь Халат йиара, иза Хадижатан йиша ю иза. Иза элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, йиара иза, чу яа пурба даьккхира цо. И пурба даьккхинчу хенахь цунна, и пурба даккхар, Хадижат пурба даккхар дагадеара элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. فارتاع لذلك. Самукъаделира элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, и хезачу хенахь, хӀунда аьлча хӀокхунна Хала Хадижате терра хилла цунна, цунна аз. ТӀаккха и шена хезачу хенахь Хадижа дагайиира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо: اللهم هالة. Пайхамар элира: اللهم هالة, аьлла. То есть иза Хала ю-кх, аьлла. МаьӀна ду цунна, я АллахӀ, Хала бохуш ерг хилийтахь иза, аьлла. Иза, и маьӀна ду цунна. ТӀаккха иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату, цунах тера аз долуш хезча а, тӀаккха и хӀума дагатесча а сразу дагайогӀуш хилла цунна Хадижа, радияллаху Ӏанха. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀех чӀогӀа езаш хилар гойту вайна Хадижа, радияллаху Ӏанха. Цундела ма хилла Ӏайшато тӀех чӀогӀа ревновать деш а. Дийна болчарна чӀогӀа ревновать деш хилла цо. Елла йолуш йолу, дийна йоцуш йолу, дӀаяьлла йолуш йолу Хадижатана, радияллаху Ӏанха. Ша цхьа хӀума йийна хӀума хилчи, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа урс хьаькхна хӀума йийча, тӀаккха иза Хадижа доттагӀий хилла болу, цхьана хенахь Хадижа дийна йолчу хенахь цунна хилла болу доттагӀий, цунна подружкашна, элчано, Ӏалайхиссалату, царна а сагӀина хӀума йохьуьйтура. СубхьаналлахӀ. И шен зудчун лерам ларбеш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и дуьнен чу дӀаяьллачул тӀаьхьа цунна доттагӀашна а хӀума, цхьацца сагӀина хӀума дӀайохьуьйтура. Ӏайша, радияллаху Ӏанха, и хӀума гуш долу. Шен гӀайрат чӀогӀа ма хилла Ӏайша, чӀогӀа цунна элча везан дела, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏайшато баха, ша элира: كأنه لم يكن في الدنيا امرأة إلا خديجة. Дуьнен чохь Хадижат бен кхин зуда йоцуш санна, аьлла. Пайхамар элира: إنها كانت وكانت وكان لي منها ولد. Дера, я ма яра хьуна Хадижа. Я ма яра, كانت وكانت боху, то есть كانت فاضلة. Дика ма яра иза, хьекъал долуш ма яра иза, иштта ма яра бохуш, цунна дикаллаш хьавахьа дагардора цо. فكان لي منها ولد. Цунах сан тӀаьхье ма яра шорта бераш, цунах ма ду сан, олий, и олура элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Анас бин Малика боху, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума цунна наха йиъча, совгӀатана елча, я муьлхха а цхьа хӀума, хӀонс хӀума караеъча, масалан, муьлхха цхьа хӀума йиъча цуьнга, цо сагӀина дӀайохьийтар. ДӀахьо иза хьенех дина волчу хӀусаме, дӀахьо иза. Баккъалла а Хадижате доттагӀа ю иза олий. ДӀахьо хьенех динчунна а дӀахьо, баккъалла а Хадижат дукха езара цунна олий. Иштта хилла Хадижа, радияллаху Ӏанха, цунах ша дерриг лаьцна вай дийцина девр дац тахана, иншааллахӀ, тӀедогӀуш долчу дарсашкахь вай хьахор ду Хадижа. Вай нана Хадижа, радияллаху Ӏанха, цунна дозаллашах лаьцна а, цунна дикаллашах лаьцна а, иштта Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха езаш, иштта АллахӀана, Ӏазза ва Джалла, езаш, цунна дукха безаш лайшах хилла Хадижа, дийна йолушехь цунна ялсамане кхаъ баьккхина йолуш. Ялсаманехь хӀусам ю аьлла йолуш йолу, жовхӀаршах хӀусам ю аьлла кхаъ баьккхина бу-кх цунна. АллахӀ реза хуьлийла Хадижатна, тӀаккха цу тӀехь тахана дӀадерзор ду вай. Валхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин.